Аефир аҿы иҟоуп есымчыбжьатәи аинформациа-аналитикатә дырраҭара «Амчыбжь». Сара уи амҩаԥгаҩ Сима Аргәынԥҳа. Абзиара шәымаз. Уажәы иааркьаҿны уахатәи ҳапрограммаҿы ишәыдаагало: аенергетикатә кризис, ауалафахәқәа рызҵаара, аҳәынҭқарратә ҳәааҿы аҭагылазаашьа. Абарҭи егьырҭ иалаҳкааз ажәабжьқәеи ишәыдаагало ахҳәааҿы. Урыстәылеи Қырҭтәылеи реимадарақәа рҭышәынтәалара ҳара ишԥаҳныԥшуеи? Аполитолог Беслан Ҳагба игәаанагара. Адунеи зегьы иакәшо иԥшьоу Анцәа иан Мариа лныхачаԥа ааган Аԥсныҟа. Абарҭ егьырҭ атемақәеи ҳҭыжьымҭаҿы. Ииашәымган. Афымцалашара аграфик аҽаԥсахеит. Абиуџьеттә усбарҭақәа русзуҩцәа ауалафахәқәа рыда иаанхоит макьаназы. Аҳәынҭқарратә ҳәааҿы ацитрус шәырқәа рахыгараан ицәырҵыз ауадаҩрақәа уажәазы иаԥыхуп. Еиҳа зҿлымҳара змаз егьырҭ иалаҳкааз ажәабжьқәеи ишәыдаагало ахҳәааҿы. Изаамҭанытәи Жәлар Реизара аилатәара мҩаԥысит ари амчыбжь азы. Амш хәаԥштәаҿы иқәгылаз зҵаарак акәын аинвестициатә усуразы Аԥсни Урыстәылеи реиқәшаҳаҭра аратификациа азура. Аилатәара иалахәыз 23-ҩык адепутатцәа рахьтә 20-ҩык ари азакәан иаҿагылеит. Уи алагьы Аԥсни Урыстәылеи рыбжьара аинвестициазы азакәан аратификациа иахымсӡеит. Ԥхынҷкәын мза 4 рзы аенергетика ашәарҭадара алыршаразы ареспубликатә штаб аилатәара мҩаԥысит аԥыза-министр инапынҵақәа назыгӡо Валери Бганба ихантәаҩрала. Ирылацәажәон иахьатәи аамҭазы афымцанхамҩаҿы иҟоу аҭагылазаашьа азҵаарақәа. Валери Бганба иазгәеиҭеит аҭагылазаашьа шыбааԥсу, уи аиӷьтәразы ашьаҿақәа ҟаҳамҵар, афымцамч аганахьала аҭагылазаашьа ҷыда рылыҳәҳәар алшоит, иҳәеит иара. Аштаб иалоу аминистрцәеи анапхгаҩцәеи ирҳәеит аҭагылазаашьа ҷыда аҟалара алмыршаразы ус нагӡатәқәас ирыдыркыло атәы. Џьуартәи аӡеизгарҭаҿы аӡы аҩаӡарахь маҷхаз иахҟьаны Егрытәи агидрофымцастанциа аусура иаҟәыҵыр алшоит, иҳәеит афымцамчи атранспорти рминистр инапынҵақәа назыгӡо Џьансыхә Нанба. Аилатәара иалахәыз ирҳәон, иахьа афымцамч ҳамеиҷаҳар, уаҵәы лашарада ҳшаанхо. Урыстәылатәи афинанс цхыраара аанкылара ҳныԥшит. Иахьатәи амш азы абиуџьет усзуҩцәа руалафахәы рызшәаӡам. Ҳалшарақәа зегьы афымцамч иазаҳкыр, уалафахәыда иаанхоит абри атәы, иҳәеит аԥыза-министр ихаҭыԥуаҩ, афинансқәа рминистр Владимир Делба Аԥсны Ахада инапынҵақәа назыгӡо Бадра Гәынба имҩаԥигаз аилатәараҿы. Аԥснытәи амандарина, атрипс ҳәа изышьҭоу ахәаҷ адырбалеит ҳәа ажәабжь рылаҩит атәыла ауааԥсыра. Ишеилкаахаз ала, Аԥснынтәи Урыстәылаҟа ииагаз амандарина партиа заҵәык Краснодартәи атәылаҿацә афитосанитартә маҵзура аусзуҩцәа атрипс ҳәа изышьҭоу ахәаҷ аадырбалеит. 2016 шықәса рзы атәыла ахадас иҟаз Рауль Ҳаџьымба иусԥҟала иаԥҵаз аекономикатә зона ҷыда амра аԥыхуп. Абри азы аусԥҟа инапы аҵаиҩит Аԥсны Ахада инапынҵақәа назыгӡо Бадра Гәынба. Уаанӡа аҳәынҭқарра ахада иусбарҭаҿы имҩаԥысыз аилацәажәараҿы Гал араион ахада Константин Плиа адырра ҟаиҵахьан, аекономикатә зона ҷыда 7000 гектар шаҵанакуа, аха адгьыл азы ашәахтә 70 миллион мааҭ ауал шақәу. Усҟан Бадра Гәынба иаразнак аҳәынҭқарра ахада иусбарҭа аиҳабы инапы ианиҵеит атәылазы изаҟаразаалак хәарҭарак злам, убри аан адгьыл азы ашәахтәгьы ашәара зҭахым аекономикатә зона ҷыда аԥыхразы аусԥҟа аиқәыршәара. Афымцалашара аиқәыршәаразы аамҭа еихша ҿыц алагалоуп. Ԥхынҷкәын мза 9 инаркны ҽынла афымцамч ҳаулоит 4 сааҭки 40 минуҭи астанциа маҷ аҟынтәи. Асааҭ 21 инаркны ашьыжь асааҭ 7 рҟынӡа алашара еиԥҟьарада иҟазаауеит ҳәа анацҳауеит Амшын Еиқәа афымцамч. Ақәылаҩцәа Шьамтәыла аҳҭнықалақь иалаланы амилаҭтә телехәаԥшрала ирыларҳәеит атәыла амчра рнапахьы ишааргаз. Аҭагылазаашьа макьаназы ишәарҭаны иаанхоит, аха Аԥсны ацҳаражәҳәарҭа иҩнамлацт. Аԥсуа дипломатцәа рҭыԥқәа рҿы иҟоуп, инарыгӡоит русура, иҳәеит ҭелла ҳзыҿцәажәаз Шьамтәыла иҟоу Аԥсны ацҳаражәҳәаҩ Муҳаммад Али. Ишәыдаагалоит иаҳзааишьҭыз авидео. Вот сегодня 8 числа. Это наш посольство. Никто заехал, всё нормально, спокойно. Здравствуйте, уважаемые народы Абхазии. А все, которые работают в посольстве, все нормально. А утром, когда я прочитал в интернет, что террористов заходили в посольство, я сразу отправился в посольство и смотрел, ничего нету. И всё нормально. А 3 часа назад Израиль бомбили рядом нам наш посольство пять раз. Это очень сложно, очень плохо. А ситуация сейчас в Дамаск, столица Сирии, очень плохо. Террористов везде они стреляют, они очень много. Вот эта ситуация у нас. Адунеи аҿы имҩаԥысуа агеополитикатә еиҭакрақәа хымԥада ҳтәыла хәыҷы анырра арҭоит. Ари абжьарак Қырҭтәыла аполитикатә кризис амҽханакит. Аекспертцәа ишырҳәо ала, Евроеидгыла алалара мап ахьацәыркыз иахҟьеит. Қырҭтәыла анапхгара ҿыц иҟарҵаз ашьаҿа иаразнак иақәҿырҭит еиду Америкатәи Аштатқәеи Евроеидгылеи. Астратегиатә еиҩызара аанкылан, асанкциақәа рылаҳәан, аамҭала. Иаанагома уи Урыстәылеи дареи реимадарақәа реиҭарҿыцра иазыхиоуп ҳәа? Уи анырра анаҭома уаҵәтәи ҳԥеиԥш? Урҭ аибарххарақәа ҳрыламӡырц, иарбан шьаҿақәоу иҟаҵатәу? Аполитолог Беслан Ҳагба игәаанагара ҳазыӡырҩып. Адунеи аҿы имҩаԥысуа ахҭысқәа рахь ҳара азҿлымҳара ду ааҳарԥшуеит, избанзар уи ҳара ҳтәыла хәыҷы анырра анамҭар ауӡом. Уажәы Урыстәылеи Қырҭтәылеи реимадара иаҳа-иаҳа еизааигәахоит, реимадарақәа еиҭадырҿыцуеит. Убри ҳара ҳзыҳәан ишәарҭоу, мамзаргьы иаҳа еиӷьу шәгәы ишԥаанаго? Абри еиԥш азҵаарақәа зцәырҵуа убри азын, абри аимадарахь иҵегьы ибзианы ианыҟалагьы, абри реизыҟазаашьа иаҳҳәап, Қырҭтәыла, Урыстәылатәи Афедерациа Аԥсны есқьынагьы ицәырҵуеит абас еиԥш азҵаара. Убра Аԥсны азҵаара даҽакала иахәаԥшыр ҟалома ҳәа Урыстәыла аиҳабыра. Ишыҟоу ижәымбои, абри реимадара хәыҷык иҵегьы еиӷьхозаргьы, реизыҟазаашьа иҵегьы бзиахозар, иаҳараӡак аекономика аганахьала, ишыҟоу шәасҳәап, иара инагӡаны макьана, убри иҳаракӡаны макьана иҟаӡам. Иҟазаргьы, иаҳҳәап, економика реизыҟазаашьа ибзиахазаргьы, макьана иаҳхамышҭуазароуп Қырҭтәыла Урыстәыла шрыԥхьаӡо ртәыла мпыҵахалараны ишрықәу ҳәа. Уи акәу џьушьома, адипломаттә еимадарагьы рымаӡам. Абри излацәажәо аҵыхәтәантәи Қырҭтәыла имҩаԥысуа ахҭысқәа ирыхҟьаны Аԥсны даҽакала иахәаԥшыр ҟалоит ҳәа ирҳәо зынӡаск иашаӡам, изакәу ишәасҳәап. 2008 шықәсазы иҟалаз аҳәынҭқарра дуӡӡа даҽазнык иахәаԥшӡом ҳарҭ аԥсуаа Аԥсны ҳаҩныҵҟа ҿыҵгак Урыстәыла ираҳамҭар. Абриоуп ҳарҭ ҳазцәшәаша есқьынагьы. Избан акәзар, ишыҟоу шәасҳәап, абри азхаҵара иҟарҵаз Урыстәылатәи Афедерациа 2008 шықәса Аԥсны аганахьала, Аахыҵ Уаԥстәыла аганахьала, ушьҭахьтәи аргьежьра зхатәы иаҭәазшьахьоу даараӡа имаҷуп. Иаҳараӡакгьы идуӡӡоу аҳәынҭқаррақәа иныҟарҵахьоу ахҭысқәа ҟалахьеит, аха зынӡаск имаҷуп аҭоурых аҿы. Избан акәзар, уи рыхьӡ иаахәоит. Убри аҟынтә ианырҳәо абри ацәажәарақәа ианалагалак, реимадара бзиахеит Қырҭтәылеи Урыстәылеи, убра Аԥсны даҽакала иалацәажәар ҟалоит рстатус, аполитикатә статус анырҳәо, Аԥсны убри ацәшәара аҭахӡам. Ишәасҳәахуеит, дара аиҳабырагьы ирҳәоит, иҳәоит иара Урыстәыла аиҳабы ахада Владимир Путин, иҳәоит адәныҟатәи аминистр Сергеи Лавров, ҳарҭ иҟаҳҵаз абри ашьаҿақәа 2008 шықәсазы даҽакала ҳахәаԥшӡом ҳәа. Амала, ишықәу шәасҳәап, иаанагаӡом убри ҳара иҳауаз астатус, есқьынагьы нагӡара амазар ҟалоит ҳәа ишакәым ҳхы мҩаԥаҳгар. Уигьы ҟалеит ахҭысқәа, абыржәы иҳамбои, адунеи аҿы имҩаԥысуа ахҭысқәа шыҟоу жәбо, аибарххара иҟоу жәбо, рҳәынҭқаррақәа шьақәгыланы ишыҟаз иаҳаилаҳауеит. Убригьы иаҳдыруазароуп ҳарҭ. Ҳарҭ ираҳамҭароуп Урыстәыла ҿыҵга, даҽакала ҳтәыла, ҳҳәынҭқарра иаламцәажәарыз. Уи акәу џьушьома, иахьа напхгара азҭо ракәымкәа, ҳаԥхьаҟа иааираны иҟоу аполитикатә елита Урыстәыла. Убри ҳзынагӡар, иаҳҳәар ҟалоит абри ареспублика Аԥсны асуверенитет ҳәынҭқарра ахьӡ зуз нагӡара иоуеит ҳәа. Амала аус ахәҭоу ҳара ҳаҩнуҵҟоуп, ҳполитикатә ԥсҭазаара, ара ҳара ҳполитикатә ҳҳәынҭқарра аҩнуҵҟа, убас еиԥш ишьақәгылароуп аҳәынҭқарра аполитикцәа ицәырҵроуп, иӷәӷәаӡаны Урыстәыла дара аус ицырулартәы. Убри ҳзыҟамҵаӡеит аҵыхәтәаны 10 шықәсала. Убриоуп зегь раҳа рыцҳараны иҟалаз. Егьыс шәара иқәшәыргылаз азҵаара даҽакала иахәаԥшуеит ҳәа сара уи агәра сызгаӡом. Қырҭтәыла анапхгара ҿыц агәаӷьра ду аадырԥшит уҳәар ауеит, еиду Америкатәи Аштатқәеи Евроеидгылеи ирҿагыланы Урыстәылахь рхы ахьдырхаз. Ганкахьала уи ҳара иаҳзеиӷьушәа иаҳа сгәы иабоит, избанзар, аекономикатә еимадарақәа рыдагьы иара аполитикатә еизааигәахара роур, ҳара ҳастатус даҽакала иахәаԥшыр амуӡо иаҳҳәап. Убригьы агәарагара цәгьоуп, изакәу ишәасҳәоит. Ишыҟоу шәасҳәап, абри астатус ироуз анаҳәо, ихьԥшым аҳәынҭқар ҳәа иазхарҵаз Урыстәыла иаҳхамышҭроуп, Қырҭтәыла аиҳабырагьы, иара Қырҭтәыла ажәларгьы ирыдыркылараны иҟаӡам. Ҳаамҭазтәи аҭоурых аҿы. Изакәу ишәасҳәап, уи иаанагоит, убриоуп акызаҵәык убри рыдыркылар, убри ишнеиуа убра дыргак акы аанахәоит, аҳәынҭқарра рыхьӡ каҳаратәы. Усоуп ишыҟоу амилаҭқәа рышьақәгылараҿы. Уи акы, ҩбахаз ишыҟоу шәасҳәап, убас еиԥш иазхарҵар, иаҳҳәап, даҽакала иахәаԥшуа иалагар ҳара ҳастатус Қырҭтәылантәи аиҳабыра, иаанаго уиоуп, иара дара аҩнуҵҟагьы ақырҭуа жәлар ирыдыркылаӡом. Рцәажәарақәа ҳдыруеит, рықәгыларақәа ҳдыруеит, ақырҭқәа рықәгыларақәа ирҳәоит, ҳара Аԥсны ҳаргьежьуеит, Ахыҵ Уаԥстәыла ҳаргьежьуеит ҳәа. Уи баша-маша ирҳәаӡом, иаҳдыруазароуп ҳарҭ Аԥсны убас еиԥш иҟалар аҭагылазаашьа, амчрагьы рхы иадырхәоит. Ишыҟоу шәасҳәап, аполитика. Иахьа даҽакала напхгара зҭо рполитика рхы мҩаԥыргоит. Даҽа ҭагылазаашьа аҽаԥсахыр, даҽакала иазнеир ҟалоит. Усоуп иара ишыҟоу есқьынагьы аполитика нагӡара змоу ҳакымзаргьы ыҟаӡам. Избан акәзар, анырра азҭақәо даараӡа ирацәоуп. Убри аҟынтә ҳарҭ иаҳдыруазароуп, иаҳҭахызар ҳарҭ Қырҭтәыла аиҳабыра даҽакала иалацәажәо иалагозар, ҳарҭ есқьынагьы азҵаарақәа ҳаргылозароуп. Абри иҟалаз 2008 шықәсазы астатус иҳауаз, изакәызаалакгьы даҽакала ацәажәара ҟалаӡом ҳәа. Убри есқьынагьы азҵаарақәа ҳаргылозароуп. Сара агәра згоит Урыстәылатәи Афедерациагьы шҳацхраауа. Аха иҟоу жәымбо, ара даҽа зҵааракгьы цәырҵуеит. Абри реимадара анаҳҳәо, абри Урыстәылеи Қырҭтәылеи убригьы мыцхәы иҳаракны иалацәажәоит. Убри убас ирҳәоит, абри Қырҭтәыла иааҳәны Урыстәыла иадлазшәа. Ишыҟоу шәасҳәап, убас, убригьы аамҭалатәи аформа амоуп. Убас иҟалар ҟалоит даҽа фымз, бжьымз рышьҭахь, иҭышәынтәаланы иҟалар аҩныҵҟа, иаҳҳәап, Қырҭтәыла аполитикатә ԥсҭазаара, аиҳабыра хықәкыс ишьҭырхыз Европатәи Аидгылара ишадгылоу, НАТО ишадгылоу макьана иамырххьаӡацт, амала хәыҷык инаскьаргьатәуп. Убригьы аамҭала инаскьаргьатәуп. Аха шәара ишышәҳәо ала, иаҳҳәап, алшара роур, уи алшара рхы иадырхәоит еиҭах Аԥсны аргьежьра азы. Убри есқьынагьы дазҵаара иқәгылоуп, иоугьежьшьма, ирыдыркылахьеит азакәан, азакәан хада, Аконституциа аартны ҳанахәаԥш, рызегь убри иануп. Об оккупированных территориях ҳәа ирымоу. Аиашаҵәҟьоуп, рызегь убас ауп ишану. Сара уи даргьы шәасҳәахуеит, изакәызаалак Аԥсны убри аганахьала иҟалаз аиҭакра 2008 шықәсазы ирыдыркылоит, сара политик дахцәажәо исмаҳаӡацт. Иаанаго убри ауп, амилаҭ, ажәлар ирыдыркылаӡом. Ишыҟоу шәасҳәап, ара даҽакала азҵаарагьы ҳалацәажәароуп, убри ҳадҳкылароуп ҳарҭ. Ҳарҭ иаҳдыруазароуп Аԥсны инагӡаны, инарҭбааны азхаҵара адунеиаҿы ишеимоу. Ишәгәаласыршәоит, 2008 шықәса аамышьҭахь Владимир Путин усҟан аԥыза-министрс дыҟан, ииҳәаз ажәақәа абри нагӡа аиура ҟалаума, абри Аахыҵ Уаԥстәылеи Аԥсни инарҭбааны азхаҵара аиура ҳәа, иара аҭак убас ириҭеит: Аԥсны азхаҵара, Аахыҵ Уаԥстәыла азхаҵара Урыстәылантәи аиуаз убри азхоит ҳәа. Шәахәаԥши, имҩаԥысуа ахҭысқәа жәбо Шьамтәыла иазхаҵаз Аԥсны. Шәахәаԥши, уа закәытә еиҭакрак роуи изыҟалаз, ҳарҭ иаҳдыруазароуп ԥсыхәа шҳамам ҳҳәынҭқар шьақәгылараҿы Урыстәылада. Убрахь аусқәа рацәаӡаны имҩаԥгатәуп. Ишьақәгылароуп Аԥсны аполитикатә ԥсҭазаараҿы, убас иҟалароуп, ҳа ҳҿы аполитикатә мчқәа цәырҵроуп, ауаажәларратә мчқәа цәырҵроуп, иҿыцны ишьақәгылароуп Урыстәылеи абри ҳара Аԥсни ҳаизыҟазаашьа системак аҭаны. 10 шықәсала аҭыԥ аусуратәы, мзар мчыла ҳагәыдланы амчра аполитика мҩаԥаҳгоит ҳалагар, ижәдыруа ишнеиуа аҽаԥсахыр ҟалар, елита иҟоу Урыстәылатәи Афедерациа даҽакала иахәаԥшыр ҟалоит Аԥсны аганахьала. Иарагьы шәасҳәахуеит, абри зынӡаск иҟалаӡом ҳәа зҳәо аполитик, политикуп ҳәа дрыԥхьаӡаӡом. Аԥсҭазаараҿы убасҟала аиҭакрақәа ҟалахьеит, аполитикатә ԥсҭазаара адунеи аҿы 30 шықәса аҩныҵҟа еиҭакрақәас иҟало ҳаздырӡом даҽа шықәсык, 10 шықәса рышьҭахь. Аха ҳарҭ, Аԥсны аганахьала, аԥсуаа ҳганахьала, Урыстәыла ираҳамҭаратәу ҿыҵга. Убри аганахьала аус дууп раԥхьа иргыланы. Уажә иаартны иаҳҳәап даҽа зҵаарагьы, абри аҵыхәтәан иҟалаз ахҭысқәа даараӡа игәымхоуп. Ҳалацәажәаӡом ус инарҭбааны, аха ҳалацәажәеит, аха убас еиԥш иҟамлароуп. Иарагьы шәасҳәахуеит, абас еиԥш ауаа аԥсыра ирацәаны, урысшәала ишырҳәо еиԥш, атолпа амчра ианагәыдлалак, адунеи аҿы иҟоу аҳәынҭқарра дуӡӡақәа иргәаԥхаӡом. Убри зынӡаск ҳаԥсҭазаараҿы иамхтәуп. Агьыс ибзиаӡаны аус еицаҳуа ҳаилыбакуа ҳалагар, абри шәара иқәшәыргылаз азҵаара, аполитикатә ԥсҭазаара даҽа, абри астатус ииуаз 2008 шықәса Урыстәылатәи Афедерациа даҽакала иахәаԥшӡом. Шәара ишышәҳәаз еиԥш, аҳәынҭқарра дуқәагьы еилаҳауеит. Уажәы иҳамбои Шьамтәыла иҟоу, ҳара ҳазҿлымҳауп уа иҟалаз ахҭысқәа, избанзар аԥсуаагьы рацәаҩны инхоит, насгьы Урыстәыла имҩаԥнаго аполитика даҽакала иҟалар ауазма, убри иалнамыршартә еиԥш, убарҭ ахҭысқәа рыҟалара? Шьамтәыла аганахьала Владимир Путин убас иҳәеит: ҳара ҳганахьала амчыла ҳрыцхрааны иқәҳархеит, дара аҳәара иҟарҵаз ала, абри иахьа анапхгара азҭоз иахырҳәаз иахьа амчра иқәҳархаразын егьиқәҳархеит. Аха аҩныҵҟа уажәшьҭа рполитика иаҭахозар амчра аганахьала, дара амчра иҟоу аҩныҵҟа Шьамтәылатәи, убра дара ирыӡбароуп ҳазҵаара. Ишыҟоу шәасҳәап, ара џьара аиҳабыра иҟоу Урыстәылатәи Афедерациа џьара акрыцәцазаргьы ҟалап. Макьана ишымҩаԥысуа ахҭысқәа ҳаздырӡом, иҟалаз ҳаздырӡом, ирԥеиԥшқәа ҳаздырӡом, иара Шьамтәыла напхгара зҭоз. Аха иҟоу шәымбои, Шьамтәыла убасҟаара ихьанҭоу ҳәынҭқарроуп, убасҟаара еилаԥсаны иҟоуп, милаҭла, динхаҵарала. Иара инеизгьы ирԥеиԥшу рыздырӡом, убасҟак ирацәымӷуп аҳәынҭқарра акәша-мыкәша иҟоу, еиҳараӡак Еидгьылатәи Америкатәи Штатқәа. Ишәгәаласыршәар сҭахуп, убри аиҳабыс иамоу анапхгара зҭоу рызегьы Еидгьылатәи Америкатәи Штатқәа ишьҭеижьҭеи 10 шықәсала иҟоуп, иакәџьышәшьама, дахьыҟоу зыԥшаауа, убри дахьыҟоу зҳәо, иразҳәо 10 миллион доллар аԥара ирҭоит. Шәахәаԥш, абас еиԥшуп ишыҟоу Шьамтәыла аганахьала. Уа иҟоуп ринтересқәа Еидгьылатәи Америкатәи Штатқәа, Урыстәыла, Иран, Ҭырқәтәыла. Шәахәаԥш, дара рыҩнуҵҟа иҟоу, убасҟаара милаҭла еилаԥсаны иҟоуп, динла еилаԥсаны иҟоуп, ирԥеиԥшу ҳаздырӡом. Иҭышәынтәаланы иҟалои, мамзар иҵегьы ҩнуҵҟала атәыла ауааԥсыра аибашьрахь ииасуа. Зегьы ирҳәоит, ибзиаӡаны иҭызҵаауа, ара шықәсыла ирацәаӡаны атәыла уааԥсыра аибашьра аҭыԥ амазаауеит ҳәа. Аха ишыҟоу шәымбои, Урыстәыла рхымҩаԥгашьа, иаҳдырбоит, иахәаԥшны иҟалаз рдыруазаргьы ҟаларын, аха макьана иҟоуп. Ҳара аԥсуаа убра иҟоу рԥеиԥшхар, рԥеиԥш ҳа макьана иҳаздырӡом, аха убри иҭынчны шәарҭаргьы иақәымшәар ҳҭахын, аха ишыҟоу шәымбои, аԥсҭазаара убас еиԥш иҟоуп, акәша-мыкәша убра Шьамтәыла, убасҟак аибарххара ыҟоуп, иахькылнаго ҳаздырӡом. Ҳара Аԥсны ҳганахьалагьы иӷәӷәаӡаны убри аганахьала иаҳмыцхраауазар Урыстәыла, анырра ҳзаҭаӡом. Избан акәзар, иаҳдыруазоуп ҳарҭ ҳамчқәа зеиԥшроу. Убри аҟынтә ирзеиӷьаҳшьап убри ибзианы иалҵразы, нас иҭышәынтәалахь икылсразы, аха иаҳдыруазароуп абас еиԥш аибарххара иалоу Урыстәыла дуӡӡа Шьамтәыла аганахьала, иара Украина аганахьала, иара Қырҭтәыла имҩаԥысуа Ермантәыла, ҳарҭ аԥсуаагьы ҿыҵгак раҳамҭароуп даҽакала иахәаԥшразы. Ишакәу шәас абра даҽакгьы иҳәатәуп аҵыхәтәан. Урыстәылатәи аиҳабыра аҵыхәтәаны абри даара игәамҵны иҟоуп. Даара игәамҵны иҟоуп, иубартәы ауп рцәажәашьала. Избан акәзар, амраҭашәаратә дуӡӡа аҳәынҭқар иҟоз ирҿагылан абар шьҭа ԥшьышықәсақәак еибашьуеижьҭеи. Ишалҵуагьы макьана иҳаздырӡом, иааира ргаргьы, нас аҭышәынтәалахь акылсра. Убри аганахьала ҳарҭ ҳганахьала иҟамлароуп ҿыҵгак раҭаны даҽакала иахәаԥшратәы. Абри аԥсуа жәлар аполитикцәа иҟоу иаҳхамышҭызароуп Аԥсны есқьынагьы. Аԥсны аполитика аԥсҭазаара рҭынчтәуп. Иааиуа абарҭ иаҳԥеиԥшу алхрақәа азакәан хада инақәыршәаны, аконституциа инақәыршәаны иҭынчны имҩаԥаҳгар, сара сгәанала ҿыцгьы ираҳҭом, иҵегьы ибзиаӡаны Урыстәыла аганахьала ацхыраара ҳалоуп. Иахьа Аԥсны иааргеит адунеи зегьы иакәшо иԥшьоу Анцәа Иан Мариа лныхачаԥа. Аҟәатәи акафедралтә уахәамаҿы аиаша ахаҵара ақьырсианцәа алшара рыман уи аныхачаԥа амҵаныҳәара. Сейчас начинается её третий кругосветный поход вокруг мира, и начинается она с Республики Абхазия. Это уже 68-я республика, которая вот начинается именно с такой героической Республики Абхазии, потому что крестный ход этот посвящён 80-летию Победы. Мы знаем, сколько много героев Абхазии воевало, освобождая страны от фашистской Германии. Это страна героев, страна тех людей, которые защищали свою отчизну и в то время вместе с советской армией освобождали земли и приносили людям мир. И вот в память об этом мы начали свой крестный поход с этой иконой, с Республики Абхазия, где люди могут приложиться, помолиться, потому что там находится мощевик с частицей покрова Божией Матери, который благословил туда блаженнейший патриарх Феофил. Абас имҩасит ари амчыбжь. Ҳара ишәзеиҭаҳҳәеит иаҳа ихадараз атемақәа. Иааиуа амҽышазы адырраҭара сымалдоит сколлега Асмаҭ Гәыниаԥҳа. Сара абзиараз ҳәа шәасҳәоит.